Kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kekayu naman pung makiabe kening virtual mass through live streaming, mayap a gatpanapun naman pu kekayu. Mayap a gatpanapun. Pagselebran ta ne ngening kagatpanapunan ing Domingo, ing misa para Domingo, ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Pasalamat ta king Dios at mamie kapurian kaya king pamitipun na kekatamu ngeni, ban anting metung a pamilya, metung a komunidad, abe-abe tayang idaun iting banal a sakripisyu na ning misa. Bayu tala pakiramdaman ding amanu ning Ginu at pagmasusyan ding banal a misteryo, sisian tala pamu ring kekatang kasalanan at manyawad tamung kapatawaran at sikanan king Dios. Iyagkas tayang miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, papuri sa Dios sa kaitaasan. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, papuri sa Dios sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong pinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagpupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kukutang mu ngeni kekami, balayan ko nanu pa ing sukat kung daptan para kekayu. Pakibatan yu ku. Ituru at saupan mu kaming makibat king kabilugan ming pangatau, king aldo-aldo mung pamamatawad at pamibabata. Karing pibandian ning bie dela nang Jesus kekami, ing agyag ning Banal Espiritu, ban maging metung keng balen a mamunga karing bungang manatili. Adala mi sana karing sabla ing katuliran a dininan nang bie ning lugud, mabiasa ke sanang mirake antimo ing daraptan mu kekami. Ipakit mu kekami ing pakalulu mu kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamabasang ibat king libru ning propeta Isaias. Abustan mung pagkanta ke ing kanakung pakamalan. Metung a dalit tungkul keya, at king mulahan nang ubas. Ing kakung pakamalan, atin yang mulahang ubas king gabun a mataba ning metung a bunduk-bundukan. Serulan na ing gabun, at leko na ring batu. Kaybat tenam na la ring pekamayap diling ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutan da, at kinulkul ya para king pipapaslan karing ubas na. Penaya na lang lulut ding ubas na, dapot maslam la ngan, alang kapara. Ngeni ing kanakung pakamalan, sasabian na, ikayung memalen na ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Mikulang ku keya king pamanesi ku keya? Bakit memunga yang maslam a ubas? Bakit e la mayumung ubas? Ilako ku la ring makapadurut nang tanam, at lasakan ke ing bakud, at pabustan ding animal ing kanan de, at pandasakan. Pabustan kung dagul matas pa keya ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man. Dapot pabustan keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk. E ko paintulut dugpa ing uran keya. Ing Israel, ya ing mulang ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na, Ila ring tau ning Juda, asahan na karela ing daptan da itang makatuliran. Dapot ing tengala na pamipatayan. Asahan na karela ing dapat la king kayapan. Dapot ing pepasari ra, kabaligtaran at tangis. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas. Tinabi mu la ring dayuhan king sarili rang labuad. At keka yang tenam ing tanaman ubas, miras la ring sanga na king dayat malat, at minanggala pa king mailug maragul. Ing Israel ya ing mulaan ubas ning Ginu. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan, agtalan de bunga, ding babing dikut, luluban det pandamusakan, at kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua mung matas lawan mu kami. Mekeni at iligtas meng tenam mung ubas. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam. Iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Kanita kapilan man, e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-abe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, lunusan mu kami, at mangagligtas kami. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibali sa lub, nune king sabla yung panalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, hustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu at ikit kanaku, at ing Dios a babie kayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote at ding makatua ning balen, Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king keyang gabun at bekuran ne. Kinulkul yang pibilyanan king pipaslanan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun na ning pamamupul ubas, tiburan na la ring keyang alipan ban tanggapan da karing kasamak ing keyang dake. Timpalasanan da la ring kasamak na ning kayang alipan. Bitbatan de ing metung, pete re ing kadua, at pemasibas de ing katlu. Pasibayu, mitubud ne namang aliwa pang alipan king makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing kayang anak, ngana, Pihung igalang da ne man ing anak ku. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, Iti ya ing talapagmana na ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na. Inya dekap de, linwal de king tamnanan ubas at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta? Nganang kinutang Jesus, Pihu na lang papate ring mangarawak a taung deta, ngarang mekibat, at ipakisamak ne ing keyang tamnanan ubas karing aliwang makisamak a munye keya king dake king pupul ning panaun a karampatan. Nganang Jesus karela, E yu wari abasa ini king kasulatan, ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat na ning Ginu at makapagmulalang tatangalan. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ngana pang tinuglung Jesus, aliwa na ikayu ing pagarian na ning Dios, nune retang bansang biasang papamunga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin pung kasebian keng salitang Ingles, "History repeats itself." Ing buri nang sabian, ing istorya paulit-ulit mung magaganap. Ining katutuan a ini, kaluguran kung kapatad, malyaring asabi taya king istorya na ning Israel king Lumang Tipan. Ing bansang pinili na ning Dios, ing bansang binindisyunan na ning Dios, ing bansang liguran na ning Dios. Pero balu taya ing istorya, ing Israel e ya meging tapat king Dios. Dintang itang panaun anyang pinili na ing ya sambaya karing amanuan dang dios-diosan at linele ne ing tune Dios. Kanitang gewa na ning Israel yan, mimua ya ing Dios at perusan ne. Pero oyan ing Israel, miksabi yang mayap pasibayu king Dios, menyad yang tawad, at ing Dios melunus ya kaya. Ing tutu na nita, ban kanita ing Dios apagbayu na la rening taung areni. Pepadala yang tau a turu karela, oren ding propeta, pero nanu ing gewa da karing propeta? Pemate da la. Yan ing istoryang paulit-ulit king Lumang Tipan. Liguran, migkamali, e meging tapat, kaybat menaliwa la sasamban a Dios, perusan no ning Dios, menyad lang tawad kaya, at oyta petawaran na la na naman ning Dios. Iti, kaluguran kung kapatad, kawangis ne naman ning istorya kening kekatamung talinghaga. In the New Testament, dimdam ye ing kekatamung ebanghelyu, nganang migsalita ning Ginu tang Jesucristo, ating metung a taung sabian mu nang mabandi, ating malawak a ubasan. Ining pitatamnanan nang ubas a ini, pigtiwala ne karing kayang mananaman. Kanitang panaun a ita, kaluguran kung kapatad, ding ating malawak a pitatamnanan ubas, e no man makatuknang ketang lugal a ita. Nune makatuknang la karing aliwang lugal, daratang la mu potang panaun na ning pupul, ban kanita kuanan da ing dake da karetang mananaman. Oyni ing istorya na ning kekatang talinghaga. Dinatang ya ing makibandi king ubasan. Inutus na la ring katiwala na ban kuanan da itang dake na ning karelang amu. Pero nanu ing gewa da? Pemugbug da la, pemarongga da la, pemate da la. Pero ining makibandi king ubasan, e pa murin lubus mimua. Nune mitubud ya pang aliwang grupu mas dakal kanini. Ban kanita pin kuanan da ining parti na ning pupul ning kayang ubasan. Makanyan mu naman ing gewa ra, anggang anyang aisip na, na ing anak na a kabud mu ya ning padala na, ban ya ing kuma king dake na. Pero nyang ikit de ining anak na ning makibandi king ubasan, angara, oyni ing tagapagmana, kailangan paten taya, ban ing pibandian mibie kekatamu. Balu taya, kaluguran kung kapatad, ing talimhaga nining makibandi king ubasan alang aliwa nune ing Dios. Talapagobra, pigkatiwala ne ing ubasan karing talapagobra. At balu tamu nung ninu den. At deting religious leaders, ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, especially. Pero nanu ing gewa da ren, angga nyang i Kristo, ing Anak na ning Dios, ing pepadala na, pero nanu ing gewa da kaya, pete re. Anya ngana ning kekatamung talimhaga, ing nganang sasabi ning Ginu tang Jesucristo, ing batung sikwil da ring manalakad bale, ing malyaring batung panyuluk, iti dapat na ning Ginu at makapagmulalang tatangalan. Metung a kapansin-pansin king kekatamung talimhaga, kaluguran kung kapatad, anyang pigkatiwala ning makibandi king ubasan ing kayang ubasan. Nganang sasabing o miglarawan ing Ginu tang Jesucristo, binakud ne. Imaginan mu nung pilan yang ektarya ini bakuran me. Kaybat aliwa mu ita ngana, pepagawa neng pipaslanan ubas. Siyempre kanita, ing alak, ne, ya ing produktung akakua king ubas. Aliwa mu ita, pepagawa neng matas a tori. At ketang toring a ita, karin ya ing guardia magbante, ban kanita e re luluban ining ubasan na. Ing buri nang sabian, kaluguran kung kapatad, kalupa na ning pamaglarawan nang Isaias kening kekatamung mumunang pamamasa, nung nanu ing gewa nang Yahweh king ubasan a pigkatiwala na. Mig-invest ya, ginastus yang dakal, tanda na ning lugud na kening pigkatiwala nang ayni. Pero nanu ing gewa na ning pigkatiwala na? O ita, sinira na ing tiwala na ning makibandi king ubasan. I propeta Isaias mas, ne pu, in a very elaborate way, lerawan ne nung makananu ya ining ubasan a ini, nung nanu ing gewa na ning makibandi. Kaluguran kung kapatad, kekatamung makiramdam kening kekatamung ebanghelyu. Keni pung talimhaga, malino ya naman na e agad-agad anyang pemugbug da la retang purmerung tinubud na ning makibandi king ubasan, ban singilan da la retang menanaman, pete da la, pero e ya agad memarusa, nune minisip yang another group, ban padala na. Ban padala na, nung sakaling deni, pakiramdaman da la, at o ita ibie ra ing dake na ning makibandi king ubasan. Ing talagang asahan na ning Apung Ginu kekatamu, a malino kening kekatamung ebanghelyu. O ita pin, ing Dios mig-invest ya kekatamu. Nanu ing in-invest ning Apung Ginu kekatamu? Ing bie tamu. Ninu itamu para dinan nang bie ning Apung Ginu? Pero pigkatiwala na kata kening bieng ayni. Ing Dios, nanu man ing pamagkamaling agawa tamu, e ya agad-agad mamarusa. Mapanenaya ya. Mimisip ya pang aliwang pagkakataun kalupa ning talimhaga nung makananu na katamung abayu. Antimo ding dakal a propeta nung larawan de i Yahweh, malamlam ya ngara king pamamarusa. Sagana ya king kapatawaran ing Dios. Pero kening kekatamung ebanghelyu, anggang ing Dios mitmu ya pang lugud at kapatawaran. E taya kakalingwan ing Dios is a God of justice. Nung ketang pamanenaya na, kapibabatan na kekatamu, ban kanita magbayu tamu, at e taya pakiramdaman ing Dios naman atin ya namang ustisya a malyari nang singilan kekatamu. Pakatandanan taya pu ita. God is a God of love, but is a God of justice. E me alampasan ing Dios king lugud na kekatamu, pero potang ikit na ining lugud nang ayni, e mu papamungan king bie mu, ing ustisya na yapin ya ing pagpana kekatamu. Ing asahan na ning Dios kekatamu kapamilatan ning talimagang ayni, yapin itang pasimunga tamu. Uling miging bestia kekatamu, binye ne ing bieng ayni kekatamu. Wa man, mikakasala ta kaya, magkamali ta kaya, maging mas malabis tamu king Apung Ginu. Aku pin nung ing Apung Ginu, ketang pamagkamali tamung misan o kadua, pagpana ne ing kayang ustisya, ninu ing mitagan kekatamu? Ala, yaku at ikayu, e kayu mitagan, nung ing Dios mangabilis ya mu king kayang pamamarusa. Mapanenaya ya, mapibabata ya, ketang kaburian na, amburi na, mamunga ka kening bie a inimbes na keka. Marahil ing tauling kutang, kaluguran kung kapatad, nanu ing bunga a asahan na ning Apung Ginu kekatamu? I San Pablo, kening kekatamung kaduang pamamasa, ya pu ing makibat. Ngana karing tau Filipos, katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal. Ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Uren ding buri na ning Dios a maging bunga tamu king kekatamung bie. Malinis, marangal, tutu, ing kaulian tamu king kekatamung bie. Balu yu pu, tanggapan ta man o ali, ngening panaun a iti, o yan daramdaman taya ing fake news. E ta na balu nung sanu ing tutu ampong ali. Ale? Anya pin nung minsan itang Pilipinu, ot balamu atin nang madidevelop king kekatamung psyche. Anggang e tutu, yan ing tatanggapan tamu. Ing tutu, e me ayalili, yapin mu kabud ita. Anya yaku ing maralas panaral ku, we must be lover of truth. Tang katutuan, ing kekatang talakaran. Nung e ta makatalakad king katutuan, kaluguran kung kapatad, nanu ing pangakristianu tamu? Kasi ing tatalakaran tamu, ya mismu ing katutuan, ing Ginu tang Jesucristo. Nanu ing bunga pa asahan na ning Apung Ginu? Maging malinis ka king kekang pamisip. Balu ta naman yan. Ing upaya na ning kaisipan, balu tamu yan. E ta man kurap ing isip tamu. Atin neng aliwang matsura, masagwa, a-entertain. Yang kailinisan king kaisipan, maulaga ya. E ka malyaring malinis a pusu nung ing kaisipan mu. Ini e tamu alingad. Ne? Anya paminsan-minsan lalawen ta la ring kekatang kaisipan. Nanu ing manyapak ken? Nanu ing manyapak ken? marinat a pamisip. San Pablo ing sasabi, ing asahan nang maging bunga ning bie tamu ning Dios ya pin ini. Ding bage tutu, ding bage ustu, ding bage malinis, ding kalugud-lugud, at mitmung dangal. Mitmung dangal. E ku balu ne, balu yu pu, nandin ke papigunaman ing kekatang ebanghelyu, kalalam na pala ngaku. Nung lawen ming sarili mu ne, eksaminan me keni. O reni pala deng buri na ning Apung Ginu a maging bunga na ning bie tamu at buri nang akit kekatamu. Balaku mu ing Apung Ginu, ing buri nang akakit kekatamu, makasiklod tang makasiklod, ne? Mangurus tang mangurus. Bage pu, kailangan la rin. Ale? Pero sabian nang San Pablo, makakonsensya la. Nung e me surian ing malalam a parti na ning kekang sarili, e mu asabi na ika malinis ka, matas ustu ka, kalugud-lugud, at marangal ka. Ulitan ku, mig-invest ya ing Apung Ginu kekatamu. Wa man paulit-ulit tang magkamali kaya, pero luluguran na kata pa murin. Malamlam ya king pamamarusa, maninaya ya king pamagbayu tamu, and ultimately, ing paninaya na kekatamu, itang mikabunga tamung mayap king kekatang sarili. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu. Abe-abe tayang ipasiag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kasanmetung ning Ginu tang Jesucristo, anting sanga na ning babie-bie impun, manalangin ta king Ibpa king sabla tang pamangailangan. Nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king Iglesia, a nung nu taya makayanib, ban manatili yang mitmung kabangayangnan at katapatan, at kasyas no kabayangnan at katapatan, at kasyas no ring keyang galame, at ing mabilug a yatu king diwa ning kapanayan at masapsap a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king kabilugan a balayan Kristiano, ban itang ngan apakit tamu ing kapibabatan at lunus karing taung malilili king dalan ding bibigu kekatamu, at tanggapan tala antimo nung makananu na katang tatanggapan ning Ginu Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing makasugat king kapanamdaman da ring aliwa, ban makapagbalik la king Dios, at ban itamu ngan maging matulid tamu't alang kikilingan ninuman, at aragdagan ing kekatang katuliran kapamilatan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing sablang Kristiano at aliwa pa, a mitmung katapatan at tetagan magkapilit matad tula at kayapan karing taung makapaligid karela, lalu na ring kalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. At para kekatang ngang balayan ding talatuki, balayan ding mituburan, ban kumatmu tamung kasalpantayanan king Ginu, kinawa kekatamung keyang ubasan at kasamak, a nung nu kenu ya manayang masaganang pupul, at ban apakibatan tamu ing keyang panenayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. O Dios a Ibpa mi, maging tune ke sanang balayan agpang king aus mu ing kekang ubasan, ing banal mung balayan at makibat king lugud mu, kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Amen.